Beri katmani bebari lukurono tamu kesana musim kogro. Iko kesana na asal musim wang. Je lukurok botu di bong nonu kangkai anak kita sakai kup sana ini. Romui toni anak kita kober kangkai kup sana ini. Nini beri rok jadi kini rok apa nogo kifili tega kai neng bono kabe kubai ki yasak dem nanai nanai ya. Iko nogo pai kangkai salai nita. Salai naragir nita. Geneng lukurono abono asukorono konya musim. Asukorono konya musim. Tarat romui. Ocela daging cimnya baru hamjak lai tongo ang bai baisa manjakino optiki ang bai putuk lai no bo tongo bin bawo songor thango celani mongke Ramanath Tripura bufan bumong Jogonando Tripura bo parani bo khai Broto Kumar para moino not moino ma kai nini buri ke an buri khai iko angoni Arjun parani bumong khai Sanjita Tripura nung bai je kajak lai man koi bosor kaka ang bai kajak mane iko 7 bosor ka engkani busamasa tongo tak iko February mas hobe 5 bosor nai bono butiki mia beri mia bono muthoi se klangi thango bono butiki thangka se bo jagani hoite khari thang lai bro bini ma baw sungnok ni simi mane nini nakra je ani bakara juk sungnok ni simi nakra je sunnok ke bo jaga ongo bong nok khai Arjun parabo bosor sal lai bro o chala bai borok motamuti 2 kilometer 2.5 kilometer ta nok bahai ke o chala bai thang honi na sondeho mane saimangka iko paran borok bo saka bongo emne se saiman tongo chala bai singi tongo bo bai sing tangka agi bo manjak ja khingkai tak to nogo krika chala bo kringa bo bai thango in saimanga ta ochlani ke kuno kajik jak de na bini bo buri tongo busamasa tongo bini bo botam ro khai chala to kono khaya emne bin buri ki tabuk nogada bin buri ko bin buri bo ko bo bai napti ki bin character saimani bin buri bo tak nogo thanjak bin ma bo sung nogota o ka ang bai be jalang nai no bin buri bo sawi no on bai bin buri sakata mane ano bin buri no pulia saw SMS manjak oine ka ang naikha nai lo ang bai salsai SMS manjaka he kutuk lai khata bukuru khari thanglai mane mia horo koita digi doga iko 9:30 10 tangkhana emne ang bai kok sai pejak emne 8:30 rogo 8:30 kok sai pekeno engke mobile line kar kirika angke nangte sufung khaika an buri ang bai mia kok sajak 8:30 rogo nini buri kini nini bekara sonor thang bekara sonor thanjak ta uko November 9 tarik sin thamani nini nogo tongmani nogota tam ni dogo salai an buri bede kok de iko mane tongo mongolbar nogo phaina kok kinchau nogo phaina gang saka tini phaide engke phaya ini chau ke olokai nung tini phaya de bangke phaya in chau ke bur phaina ke mongolbar phaina chata no e to thik ase engke tanga olokai line kar khirka phatcha no ete se kol khai ga 7 bar kol khai ga police phaya ke 10 bar ke switch off in thanga mobile engke ang to opti doctor ba bije ata ting ne ni ano tep se chau ke mongolbar nogo phaina des panang khain chau 또 파이게 파이네 니 동원에 붙이는 풍고 허다짱 도작지 이간 엉거 부가라즈 풍카이 사오 능바디 탕 힌청 하이 앙바이 부탄 탄사 부사실 안 부사실 농어라 부산 갈래 뭐 앙바이 부티 파이냐 앙바이여 힌차가 사만세 거리 갑래 미야 허니시 민초 하이 땀 힘은 꼭 bong no ketam sai khang hin 먹는 건 사자야 봉 힌초 honi koita ro gong khotang 허니 거 너이다 로고 탕고 버럭 도작힌 저 버럭 소리 할매네 아따롱 심 도가 봉가 봉 산어이다로 부사 가봉 부사 내면서 거리 풍 Bây giờ simi onyo bisna muthi kelang jak hinta. Emne nini nukhungni rok tam mane ro telangi thangka. An nukhungni mane tongo rangsak ni mane rok tongo kubang ma telangi thangata. Besironi rang mane rok. Iko 50-60,000 rok ni. Rang bodo telangka. Rang le telang jaya sudu rangsak ni kete ri rok telang hata bong ni. Jungbo ang sorry hamya do hi. Bosaka sa thijang mani chi mi jungbo cover ha yung no jak. Bosachala chikala thijang cover ha hai. Nggak buffalo dak itu kakak sangi neng kayak anggo atas homoi no sung tuka angkai ulo no get soy kya sini get soy doi kya angkai dua dok talari bekya talari berapa kai bok masuk tam aro kasih tunggu sini harus suka siapa aja bok masuk tam thulayo kato kalau thulai kya angkai cuk baca sedih jani hinu kai sedih doka kiro ka angkai bok mai caka macam ni kai bok ini rokok lagi thulai kya angkai ang hinu bon cikon bok kinani hinai nokoro
Angkai nokori paye angkai ar rokoyu busajeng muthugoi. Angkai nang dua rogi tala roka angkai roka hinu. Angkai sini ke ang reje khakoloboy kesang hinai thuka pele. Angkai orse horose ata somini chung thuka angkai koita thangka saimariya bo angkai busajeng horo ongkhona 11টা 12টা somoyo kabu. Angkai ano sumsa kasi nongni. Nai gadi kokoita hini kabu tongha. Nai gadi basane masih kiri buma. Rezai kabak rozak ulkolop bok bok nui thujak.